Come, come. Warm yourself by Old Skald's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you are looking for giants, we have plenty. Ragnarok is nigh, the final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants. But if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Tilbwyn. Yao? Yer vil. Tilbwyn. Yao. Tilbwyn. Giants are attacking! Yao? Yao. Protect Skald! He must not be harmed! Oh. Something? Something? Yow! Skipan Rouse Sykeith Fram Yow! Something? You will! Yow! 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 Something? Yow! Tilbwyn! Atraus! Skipan, ég vil! Skipan til orustuslag! Skipan til orustuslag! Tilbwyn! Yow! Ég vil! Yow! Sækið fram, skipan samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Skipan rás. Tilbúinn, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Skip samþykkt. Já, sækið fram. Skipan. Samþykkt að rás til orustuslag. Gerig. Ía að tjú. Tilbúinn. Ía að tjú. Thank you.
Get it. Skip samþykkt. Ég vil. The giants samþykkt. Have rolled boulders into our path. What will we do? Only Ég seeds vil. Will be able to make a dent in that wall. Build up our defenses. Construct seeds to attack that wall. Samþykkt. Gereg, ia atiu. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Prosesje. Jú í er. Tilbúin. Hedimos. Já, tilbúin. Ég vil. Prostagma, fúlome. Tilbúin. Tilbúin. Veiði maður. Hedimos. Orthos. Skipan. Leige. Já. Ég vil. Etymos. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, að rás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Að rás. Að rás. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn.
Skipan, já. Já, já. Skipan, já. Skipan til orustuslag. Skipan samþykkt. Skipan. Já, já. Að rás. Skipan samþykkt. Hver þar? Timbursveit. Skipan, já. Skipan. Ég vil, ég vil. Skipan, já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil, já. Prostagma. Skipan tilbúin. Að rás. Prostagma. Esto. Já. Sækið fram. Skipan til orustuslag. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Prostagma. Já. Ég vil. Ég vil. A hero has fallen. Já. Sækið fram. Sækið fram.
Já. Já. Að ráð. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já, samþykkt. Já. Sækið fram. Til orustuslag. A hero has fallen. A hero has fallen. Já. Já. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Að ráð. Já. Skipa. Ég vil. Já. Timbursveit. Hver þar? Skipan? Satt. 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 Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Rose.
Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Sækið fram. Petrus. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Skipan. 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 Tilbúin, já. Að rás. Sækið fram til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Satt. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Já, tilbúin. Skipan, tilbúin, satt, já, samþykkt. Hver þar? Já. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Já. Að rás til orustuslag. Til orustuslag. Að rás.
Atrás. Til orustuslag. Fram. Skipan. Satt. Samþykkt. Já, já. Já. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Ég vil. Ég vil, já. Skipan. Atrás. Skipan. Já. Sækið fram. Hver það? Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Hver það? Já. Hver það? Satt. Skipan. Hver það? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver það? Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Timbursveit. Hver það? Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin, vil. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Sækið fram. Hver þar? Skipan. Já. Skip. Sækið fram. Hver þar? Til orustuslag. Hver þar? Satt. Já. Já. Já, já. Satt. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Ég vil.
Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er þar? Timbursveig. Já. Já. Sætið fram. Hver er þar? Já. Sætt. Já, já. Tilbúin, sækið fram. Skipan. Já. Timbursveit. Tilbúin, samþykk. Tilbúin, ég vil. Skipan. Rossi sérstof. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. At rás. Hver er þar? Já, sækið fram. Yeah! Tilbúin, já. Samþykkt. Já, atrás. Já, samþykkt. Sækið fram. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Til orrustuslag. Tilbúin. Grjótsveig. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Að rás.
skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Sækið fram. Til orustuslag. Að rás, já. Sækið fram. Skipa. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Já. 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 Tilbúin satt. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Satt. Hver já? Skipa. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúi til orustuslag. Hver þar? Til orustuslag. Hver þar? Já. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Já, ég vil. Já, ég vil.
skipan. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Skipa. Samþykkt. Já. Satt. Já. Til orustu slag. Já, já. Atrás. Skipa til orustu slag. Skipa. Atrás. Hver þar? Atrás. Hver þar? Já. Já, ég vil. Skipa. Já. Já, satt. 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 Til orustu slag. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já, til orustu slag. Já, satt, já, satt. Atrás. Tilbúin, já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Atrás. Hver þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Skipa. Til orustu slag.
til orustuslag. Já. Atrás. Já. Atrás. Fyrir það. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan til orustuslag. Fyrir það, samþykkt, sagt. Tilbú til orustuslag. Skip, já. Skip, atrás. Fyrir það til orustuslag. Fyrir það, já. Hver þar? Já, timbursveit. A huge army of giants. Break through the boulders quickly. Fyrir þar. Fyrir þar. The giants are getting close. Break through the boulders quickly. Arcantos, the wall is down, but we have an army on our tail. I suggest we move north up the pass quickly. Something? You're right. We cannot fight a force that large. Retreat to the north. Something? Now. Something? Atrás. Tilbúin. Ég vil. Eti. A hero has fallen. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orustuslag. Tilbúin, samþykkt. A hero has fallen. Ég vil. A river! What will we do now? The gods would not take us this far just to perish here. There must be a way across. A hero has fallen. Again the gods bless us! Something? Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt.